Vaco sempe pulezzanno, giro e voto cu 'a pezza 'mmano. Ciro, vieneme a mantenè 'o scaletto, soffro 'e lentiggini. Ciro! Stai scemo no. Ciro! Stu bucchino d' 'o diavolo, mannaggia, spaccio 'e caruto che aggio pigliato, va va, Geppe sonna. Ah! Puozza murì, tu luasti pannacolo ma si scema! M'hai capito ca io putevo murì 'a copp' a chillu scaletto, eh? Hai visto che spaccio 'e caruto che aggio pigliato? Putivo murì, tu già sei morto. Ja, ma no, ma 'o furnì fa sti scimità, no? Ma si sempe scemo, fai paura, ja. Te sto dicendo ca già si morto. Guarda là. Madonna mia. So chillo a te sto a fa lanternina. Ehi ma! Ma! Ehi ma! Ma! Scitete ma! Ciro, sto qua, Ciro! Ma! Ciro, sto qua! Ehi ma! Ciro, sto qua! È inutile che allucco, non ti sento, non ti vedo e non ti sento. Ma tu che stai dicendo? Allora vero è? Ma sono morto vero io? Guarda, no vero, sei morto. Guarda qua, proprio sull'agenda della morte 2018, guarda qua, proprio. Guarda, so. Ecco qua, 30 maggio 2018, Carolina muore con caduta dallo scaletto. Ti sono venuto a pigliare. No, no, io non voglio morire! Sentite, ma non si può rimandare sta cosa, perché tengo che fammi, hai capito? Ancora che sto in coppa, l'aggio ancora a stuppiare, ma vattene, là dove sono stato cazzo, tengo un che fa! Carolina, mi metto a me in difficoltà, io purtroppo sono comandato, va, io tengo un'agenda piena. Fare a quando potessi spostare. Eh no, perché allora, mese di giugno tengo Maurizio Costanzo molto affogato, non è cosa. Ca, vedi, ca tengo Gianluca Vacca che si affoga con i soldi spicci, ma... no, no, Carolina, non il mi mettiamo in difficoltà. No, Maurizio Costanzo no, però, ja, no, ja, no, io non voglio morire, non voglio morire, non voglio, ja, piace di fare qualcosa, qualche sconto. Allora, Carolina, volendo qualcosa si potrebbe fare. Ti posso spostare fra 30 anni, però mi devi guadagnare due morti al posto della tua. Due morti, posto mio? Chi faccio morire? Mio figlio Ciruzzo, no, mio figlio Ciruzzo mo è nato piccolino, mio marito, no, no, no. Ah, chi mo sta Maddalena, Maddalena stasera torna, no, da tornare in tuo palazzo, appena la vedi in tuo palazzo, una mazzisco per confronto io. E stiamo, i ci, te lo giuro, lo prometto. Facciamo così, ti do l'ultima possibilità. Non mi fa fare brutte figure, perché ci sto mettendo la faccia. Dammi la sicurezza. È sicuro? Sicuro, sicuro come la morte, però io non voglio morire. Vabbè, eh. Metto fra 30 anni la stessa data di oggi. Allora, come muori, Carolina? La sparatoria. Incidente di macchina. Un sogno. Morire paura, Carolina, dici tu. Va, va, andò su, andiamo, perché io poi non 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 me ne accorgo, capito? Però mo non voglio morire. Ok, allora mo non può morire. Carolina, io me ne vado. Ci vediamo fra 30 anni. Ja, ma scitete, te lo prometto, va che buona scuola, mi trovo una fatica e non gioco giù e bullette, ma... Ehi ma... Allora, guarda, mi sono picchiato. Mannaggia la miseria, tu sapevo facevi i cazzi miei. Ma non Ciro, dammi una mano, mamma mia. Ciro, dammi una mano. Ciro, ma no, te lo giuro, Ciro, Ciro, oggi sta morto con lui, Ciro, te lo giuro. Mi parlava che la morte, ci dice, io non voglio morire, non voglio morire, Ciro, non voglio morire, ci dice. Già sta con me, ma andiamo a morire. Non voglio morire. No, morì. Aglio, sono incinta e ho padre è Ciruzzo. Ma no, voglio morire. Carolina, ma ci pensate la cosa? Avevano